Ya Rabb hete raisan mete redar pe kurban tune dia he iman tohar zaman gehban tera karam hai har Isa Al-Masih alaihissalam dari Palestin ke Kashmir, bagian akhir. Dari kota Mori, Isa Al-Masih alaihissalam meneruskan perjalanannya menuju kota yang dikenali pada masa ini dengan nama Aish Muqam. Aish berasal dari kata Isa yang terletak lebih kurang 70 km daripada Srinagar, Kashmir, India. Disinilah berakhirnya perjalanan Isa Al-Masih alaihissalam. Beliau menetap serta berkeluarga dan mempunyai keturunan di sini, sesuai dengan firman Allah dalam surah Al-Ra'ad ayat 38. Dan sesungguhnya kami telah mengutus beberapa rasul sebelum kamu dan kami memberikan kepada mereka istri-istri dan keturunan. Menurut penduduk Kashmir di Srinagar, terdapat sebuah kuburan yang dipercayai kuburan seorang nabi yang sudah beribu tahun lamanya. Kata mereka nabi itu bernama Yus Asaf, yang datang dari barat lebih 2000 tahun yang lalu. Kuburan ini dikenali oleh orang ramai sebagai kuburan seorang nabi dan ada di antara mereka mengatakan kuburan Isa Sahib, Sahib artinya Tuan. Oleh itu, jelaslah bahwa Nabi Yus Asaf adalah Yesus, yakni Isa Al-Masih alaihissalam dari Bani Israel. Masyarakat Kashmir menyebut orang ini Nabi dan kata Nabi pula adalah berasal dari kata dalam bahasa Arab dan Ibrani bahasa umat Yahudi. Jika Nabi tersebut dari salah satu kelompok orang Hindustan, maka dia akan dipanggil dengan Avanta, bukan Nabi. Malahan diyakini pula bahwa Nabi ini datang dari sebelah barat pada waktu yang sezaman dengan Isa Al-Masih alaihissalam dari Bani Israel. Jika bukan Isa Al-Masih alaihissalam, adakah Nabi lain? Sesungguhnya, dalam jangka waktu di antara Isa Al-Masih alaihissalam dan Nabi Muhammad SAW, tidak ada nabi lain kecuali Isa Al-Masih alaihissalam. Penduduk Srinagar pun menyebut kuburan ini sebagai kuburan Isa Sahib, manakala sebutan Yus dan Yesus adalah hampir sama bahkan tidak dapat dibezakan. Dan Asaf pula adalah nama beliau alaihissalam dalam kitab Injil yang artinya pengumpul atau penghimpun. Kemudian Yus Asaf meninggalkan kitab yang bernama Bushira, kabar suka, yang mana jelas persamaannya dengan kitab Injil yang juga bermakna kabar suka. Seorang profesor bernama Dr. Hasnain, pakar arkeologi dan ahli sejarah India, dan juga Sir Francis Young Husband, berdasarkan kepada hasil kajian mereka mendapati bahwa Nabi Yus Asaf ini menyampaikan ajarannya dengan tamsil-tamsil seperti yang terdapat dalam kitab Injil. Kashmir terletak di India Utara dan Barat Nepal dan penduduk Kashmir pun menganggap diri mereka sebagai keturunan Bani Israel. Bukti-bukti lain yang amat jelas, banyak daerah-daerah di Kashmir memiliki nama yang sama atau mirip dengan daerah-daerah di Israel. Nama-nama daerah di Kashmir, Kabul, bandingkan dengan nama-nama daerah di Israel, Kabul. Tunisia, Panch, Zaidan, Zaida, Himas, Hamasi, Golgota, Helgit, Tibet, Laisia, Lhasa, Ladha, Lada, Shur, Surit, Sihi, Skit. Persamaan lain dari segi budaya, kehidupan hingga hari ini, penduduk Kashmir tetap menghormati hari Sabat, menghatan anak pada usia 7 hari dan merayakan beberapa hari perayaan Israel. Demikian juga halnya dengan amalan tradisi turun-temurun oleh bangsa Pathan, masyarakat di Afghan dan Peshawar, Pakistan,
sama seperti tradisi Bani Israel misalnya, mengkhatan anak berusia 7 hari, berpakaian model tezit, menyalakan lilin pada malam Jumaat. Fitrah dari bangsa Pathan ini mengamalkan adat menikah janda abang ipar yang belum memiliki anak, sama seperti Bani Israel, dan ini dapat dirujuk dalam kitab Injil Perjanjian Lama, Ulangan bab 25 ayat 5 hingga 6. Di perbatasan India dan Myanmar, didiami oleh bangsa Shinlong, suku Manase. Bangsa ini memiliki tradisi penyembelihan haiwan korban seperti suku-suku Israel kuno dan menyebut diri sebagai Bani Manase, memiliki cerita turun-temurun bahawa nenek moyang mereka berasal dari negeri di barat yang kemudiannya berhijrah ke timur jauh dan berasimilasi dengan suku bangsa Cina. Mereka yakin bahawa mereka bukan orang Cina. Mereka menyebut diri sebagai Lusi, 10 suku. Tradisi Manase adalah mengkhatan, upacara memberkati anak pada usia 8 hari, hari keagamaan yang mirip Yahudi. Pernikahan ipar menyebut Tuhan mereka dengan Yehwa, asal dari Yahweh, yakni sebutan Tuhan bagi Israel. Di setiap kampung pasti ada imam yang bernama Harun. Aaron, imam pertama bangsa Israel, memiliki puisi yang berkisah tentang penyeberangan laut sejarah Nabi Musa AS. Beberapa perkampungan di tanah tinggi pergunungan perbatasan China dan Tibet serta bangsa Cina yang dikenali sebagai Xiangmin percaya nenek moyang mereka berasal dari barat, beriktikad Tuhan adalah satu yang mereka namakan sebagai Yahweh, Yahwa. Para imam mestilah anak muda pria yang sudah berkahwin. Imamat bab 21 ayat 7 hingga 13 dan diwariskan secara turun-temurun seperti tradisi Yahudi, dibuat dari batu yang tidak dipotong dengan alat logam. Keluaran bab 20 ayat 25. Dan tidak boleh didekati oleh orang asing atau orang cacat. Imamat bab 21 ayat 17 hingga 23. Para imam menggunakan tali pengikat jubah dan tongkat kayu. Dalam upacara-upacara, mereka mengibarkan 12 bendera sebagai lambang ayah yang memiliki 12 anak suku. Wanitanya memakai tudung dan berlaku juga pernikahan ipar. Demikianlah 10 suku Israel yang hilang sebenarnya sama ada telah diusir atau berhijrah berabad-abad lamanya ke negeri-negeri di sebelah timur, dan meskipun telah berasimilasi dengan suku, budaya, adat dan agama setempat, namun bentuk sosok tubuh, budaya dan agama mereka masih mirip dengan bangsa Yahudi di Israel. Isa Al-Masih AS meninggalkan Palestin setelah terselamat dari terkorban di atas tiang salib untuk menyempurnakan misi daripada Allah SWT, yaitu membimbing kembali domba-domba Israel yang sudah sesat di merata tempat di timur. Ringkasnya, fakta dari kitab-kitab sejarah, arkeologi dan antropologi telah membuktikan dengan sejelas-jelasnya bahawa bangsa-bangsa yang mendiami kawasan-kawasan Afghanistan dan Kashmir di India adalah berasal dari Bani Israel. Bahkan orang Afghanistan sendiri mengakui bahawa mereka adalah keturunan Bani Israel. Suku-suku Bani Israel di Afghanistan dan Kashmir pada masa ini telah memeluk agama Islam, namun mereka menganggap diri mereka sebagai Bani Israel, keturunan Israel, dari anak keturunan Kish, keturunan Raja Saul. Demikianlah Nabi Isa AS atau Yesus atau Yus Asab atau Isa Al-Masih AS menunaikan kewajipannya menyampaikan risalah yang diamanahkan oleh Allah SWT kepada domba-domba yang sesat dari Bani Israel. Pada mulanya disalib oleh ulama-ulama Yahudi yang jahil dan kemudian diselamatkan oleh Allah SWT serta dilanjutkan usianya sehingga 120 tahun. Berjalan jauh melintasi banyak negeri dari barat ke timur dengan satu matlamat untuk menghimpun domba-domba Israel yang hilang dan sesat. Akhirnya wafat dalam kemenangan. Derajatnya diangkat oleh Allah SWT, dibersihkan namanya, dan tuduhan terkutuk umat Yahudi dibersihkan namanya dari itikad musyrik umat Nasrani dan dibersihkan namanya dari pemahaman syirik sebagai manusia yang hidup di langit ribuan tahun lamanya. Di kawasan pergunungan merintasi Afghanistan dan lembah Srinagar, Kashmir yang hijau subur dengan sumber-sumber air yang bersih, di sinilah Allah yang Maha Kuasa telah menempatkan Isa Al-Masih AS bersama ibunya dan melindungi mereka hingga akhir hayat di tengah-tengah kaum yang menerima mereka. Maka genaplah firman Allah SWT surah Al-Mu'minun ayat 50, dan telah kami jadikan Isa putra Maryam
berserta ibunya suatu bukti yang nyata bagi kekuasaan kami dan kami melindungi mereka di satu tanah tinggi yang datar yang banyak terdapat padang-padang rumput dan sumber-sumber air bersih yang mengalir. Firman Allah SWT ini tepat sekali merujuk pada satu tanah tinggi yang indah permai dan subur yang diberi nama Kashmir. Allahu Akbar, tiada Tuhan selain Allah yang Maha Kuasa, yang lagi Maha Melindungi. Miljuan Ajaran Mei 2017.